Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu de re. Asai October tarik 7 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, October tarik 6. Imphal Airport dang khou October tarik 6 nungc kalan drone sam bammei how kanmei tang sisuaimei pat mak khang flight kaganv asak ti nthaklou kan the. Agartala thangc rui Imphal sam guangmei Indigo flight rui feet 3600 le 4000 kak khou drone sam bammei ta how kan tuang e. Mi tei tingzin khwang 1 minute 57 zaeng khou e twna sa kan e. Manipur Police khou report swlou na kage naimei security clearance laa kanmei tang rui normal service tei kahouh dat kan tuang e twna sa kan e. Mi dak khou Airport Authority rui public guay khou khammei mak khang Imphal City, Nambol khatni Bishnupur areas khou drone sinswlou mak khang tatmei order patlou kan tuang e. Authorise makmei rui drone sinsw bammei thay pary rui thei tatmei action laa puni twna sa kan e. Mi kumhmei taanv hei rui airport kaganv asak ti nbang bam nuh e kumna mi hei rui passenger nunc khang kukmei tiilou bam nuh e twna sa kan e. Imphal, October tarik 6. National Highway 117A Mayai Lambi chang Khagempali area khou lungc bammei nunc rui chang kilometer 9 daw Keisampat junction khou rui Hingangthang nganv repair swlou khang demand swna chang thing kan the. Mi tuang protest khou tei Pishumthong Oinam Leikai, Pishumthong Ningom Leikai, Khagempali Huidrom Leikai khatni Khagempali Panthak khou lungc bammei nunc rui kazauhlou kan e. Government authority khou chang simei katamlou khang demand swna guang kan tuang e tiki chulou makmei zaeng rui protest tei tatkei kan tuang e twna sa kan e. Local MLA Sapam Nishikanta rui FAD le PWD officials ma khou mi tuang chang hei zayloumei lungc khou talou khang swlou o twna sa kan e. Mansei guay rui kukmei ariu bammei ta thaylouna local MLA tei rui governor khou zaymei lungc khou talou khang appeal sw kan e. Imphal, October tarik 6. Committee on Tribal Unity rui Kangpokpi District lungc khou zaeng 3 economic blockade October tarik 6 zipchung khou rui kahouhna lou kahouh kan the. Kamginlen Chongloi twmeipu ta Indira Gandhi National Tribal University dang Makhan Village khou rui October tarik 2 kum 2025 nungc tei nim kan tuang e. Kumna kakhuay naimei nunc ta khwang 48 lungc khou nimna dandi tiilou khang ultimatum tiilou kan tuang e tiki government authority rui thau swlou makmei zaeng economic blockade hei tatkei kahouh kan tuang e. COTU tuang khwang 48 ultimatum tei October tarik 4 nungc nganlou kan tuang e. Blockade hei October tarik 7 zipchung khwang 12 khou rui kahouhna October tarik 9 kum 2025 zipchung nganv tatkei bam puni. COTU rui buffer zones khou security lou nbu khang demand sw kanmei ta Ministry of Home Affairs rui thau swlou makna bam e twna statement khou tei hi kan e. COTU rui buffer zone khou security measure katumna sinthau nbulou khang demand sw kan e. Kadai swna Makhan khou rui Leikhampokpi villages, Kangpokpi le Churachandpur district alammei chang khou zausin nbulou khang demand sw kan e. Blockade hei Kangpokpi khou rui Churachandpur tat kalu bammei nunc khou sisuaimei pat mak khang tamhmei swna tatkei bam tuang e twna sa kan e. Imphal, October tarik 6. Khoibu tribe twna samei pang rui Khoibu Festival October tarik 7 kum 2025 nungc Khangshim Village khou tatkei khang sw bammei ti hei Maring Students Union rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. MSU theilayna Khangshim Village hei Maring community rui kasiamh thauloumei nam e twna sa kan e. Mi tuang ngai hei Maring tribe khou rui kalang bak pat nimei asak rui lang khang sw bammei tuang e. Mi tei charai asak tuang chwn na de khatni agammei chwn naimei ganv sak tuang taanv de twna sa kan e. Maring Students Union theilayna mansei ganv sak rui Government of Manipur, Government of India khatni GPRN khou nthak makna lobby swna kaniw ta kalang baina recognize swlou khang nai kan tuang e twna sa kan e. Mi tuang taanv hei Maring tribe tuang history ta sw kasi khang khatni Maringmei nunc ta kalang tiipat khang sw bammei pang e twna sa kan e. Mi tuang taanv hei rui mansei guay ta zay alaloumei na ramhna Maringmei pupouc nunc rui kat patlouna taloumei guay ta thau swlou makmei lian bam tuang e twna sa kan e. Kaniw guay ta generations azuh thangc rui Maring identity sinswna lungc guang kanmei nunc e. Gas cham, asai October tarik 7 kum 2025 khou tarik 21 June khou rui tarik 25 June kum 2025 nganv khou gas booking swloumei serial number 1693 khou rui serial number 1962 nganv nsan puni. Tamenglong tingnai luan, Banchatbu tarik 7 kum 2025. Lauthuan kalan nai nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Banchatbu tarik 8 kum 2025. Lauthuan tingrey nai e, kalan nai nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv makna thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.